Avec un fleuve pour berceau et un parc national en son centre, Montréal, c'est l'archétype de la ville à la campagne. Si on songe que la ville est en plus enfouie sous la neige plusieurs mois par an et que les Montréalais guettent avec impatience les premières feuilles, on devine qu'ils ont conclu un pacte particulier avec la nature. Cette connivence, je l'ai observée au fil du fleuve Saint-Laurent d'abord, dont les côtes sauvages attirent les surfeurs. En pleine forêt avec des musiciens fous de chlorophylle autant que de rythme. Dans la boutique de Mariouche, à qui rien de ce qui est recyclable ne peut échapper. Et sur le Mont-Royal, poumon vert de la ville et refuge adoré des Montréalais. Curieusement, cette journée au grand air a commencé dans le béton. J'avais entendu parler de légumes made in Montréal. Et c'est dans une zone industrielle de la périphérie que j'ai fini par trouver une ferme. La première ferme sur un toit au monde. C'est bien. Mohamed Hadj est un exploitant agricole d'un nouveau genre. Il y a 4 ans, il était encore cadre dans l'informatique. Il a quitté son emploi pour se lancer dans la production de légumes frais. Pour lui et les 10 employés de la ferme Loufa, ce sont les toutes premières récoltes. T'as combien de mètres carrés là-haut? Ici, on a 3000 mètres carrés. Ah ouais, quand même. On est capable de nourrir 2000 personnes. Alors voilà, bienvenue à la première serre agricole sur un toit au monde. Vous voyez, on a les concombres ici, les tomates, les aubergines, les poivrons de ce côté. Mais dans quoi tu les fais pousser? Dans le fibre de coco. C'est un substrat qui est naturel, qui retient l'eau, qui donne une bonne oxygénation. Et le fait que ce soit pas dans le sol, dans de la vraie terre, oui. Ça te fait quand même des fruits et des légumes qui ont du goût? Ah oui, absolument. En fait, ça donne beaucoup plus de goût parce qu'on est capable de contrôler le substrat et l'irrigation pour donner aux plantes exactement ce qu'elles en ont besoin comme minéraux et comme calcium, potassium et tout. Je continue à me demander ce qui t'a pris. Hein. Il y a tellement de potentiel pour améliorer le système alimentaire. C'est quoi le gros problème de l'approvisionnement ici à Montréal? Il y a 2 problèmes. Ouais. La distance entre producteurs et consommateurs est énorme. Le deuxième, c'est la façon qu'on achète nos légumes est quand même très complexe et ça demande plusieurs intermédiaires. Nous, on élimine tout. On produit avec beaucoup moins d'énergie, sans espace, très peu d'eau, très peu de nutriments. On a un lien direct avec les consommateurs, on n'a presque pas d'emballage. Et si en arrivant au Canada, parce que toi tu viens du Liban, oui, c'est ça. C'est en arrivant au Canada que tu as eu conscience de ça ou... En fait, tu cherchais un business, un créneau et tu as trouvé celui-là? En fait, moi, je suis arrivé au Canada quand j'avais 12 ans. Et ça fait longtemps de ça, mais une chose qui m'a frappé dès mon arrivée, que les légumes ne goûtaient pas le même. Ah, tu dis, ils n'avaient pas de goût? Ça n'avait pas de goût. Surtout les tomates. J'arrivais jamais à manger des tomates qui avaient le même goût que les tomates qu'on fait pousser dans nos jardins au Liban ou qu'on achetait au Liban. Tu me fais voir tes tomates, voir si elles ont du goût? Oui, absolument. Comme au Liban? Mieux qu'au Liban. Mieux qu'au Liban. Alors là, je demande à voir quand même. Hein. Bon. Alors... Ces petites tomates cerises. Oui. Et encore une fois... Elles sont belles, hein? Elles ont l'air d'aller bien, tes plantes. Hein, on peut les manger tout simplement. Elles sont super bonnes. Elles sont super bonnes, bravo. Hein. Incroyable. C'est marrant parce que quand on arrive ici, ça fait pas très naturel tout ça quand même. Au contraire, les pesticides, les herbicides, c'est ça qui est non naturel. Le fait qu'on n'en a pas ici, c'est grâce à la technologie, grâce à la biologie. Moi, j'appelle ça l'agriculture pour les geeks. C'est quoi l'agriculture pour les geeks? Alors, tout est contrôlé, la température, le climat, l'irrigation, les nutriments, la luminosité. On est capable de tout contrôler par un système ordinateur qui donne le microclimat requis pour chaque groupe de légumes. Donne-moi un exemple concret. Donc, quand est-ce que tu as besoin d'ouvrir ta serre? Alors, par exemple, si on a besoin d'augmenter la luminosité, on peut se loguer sur un téléphone. Tu plaisantes? Oui, absolument. On peut se loguer sur une petite application et on peut gérer le climat, la luminosité. Et on est capable de gérer la température de même. Si je regarde, par exemple, les écrans thermiques, on est capable de les ouvrir, les fermer d'ici. D'accord. Et ça ferme et ouvre automatiquement. Tu veux dire quoi? Tu appuies sur ce bouton-là? Oui, on peut choisir le pourcentage d'ouverture ou de fermeture qu'on aura besoin. C'est hyper high-tech ton truc en fait. Tu fais joujou avec un énorme jouet de très haute technologie, non? Oui, il faut la technologie. Et tu dois être drôlement ému quand même parce que ça fait pas longtemps que tu as démarré tout ça. Ça fait combien de temps maintenant?
Ça fait 2 mois. Le tout premier légume qu'on a cueilli, c'était une aubergine. Et en fait, on était tous les 6 membres de l'équipe agricole. On a partagé une aubergine, on l'a mangée crue. Et c'était la meilleure aubergine qu'on a jamais mangée dans notre vie. Tiens, celle-là est pour toi. Ok. Oh, merci. Je fais comme toi. Je les mange en les cueillant. Aussitôt après la cueillette, près de 1000 paniers sont distribués chaque semaine, à moins de 3 km à la ronde. L'agriculture façon Mohamed, c'est le retour à la consommation hyper locale. Encore faut-il trouver des toits. C'est en scrutant les images satellites de Google que Mohamed a trouvé celui-ci. Et il est déjà à la recherche des suivants. Le toit? Oui. Tu t'es mis sur Google Maps. Et toi, tu as envie de quoi alors? Tu as envie de développer ce projet sur Montréal? Notre vision, c'est de le voir un peu partout. C'est de voir des toits verts un peu partout. Une ville comme Montréal est capable de nourrir sa population avec seulement 10 % de la surface de toits qui existe. Oui, si on prenait 10 % des toits de Montréal, on serait capable de nourrir les Montréalais avec des légumes frais. Pour les tomates, cocombes, poivrons, on peut très facilement être autosuffisant avec notre production de légumes. Consommateurs du 3e millénaire, voici sans doute votre futur. Quand on est en ville, on l'oublie parfois, mais Montréal est une île. Cernés par un fleuve puissant et parfois dévastateur, les Montréalais s'en sont longtemps méfiés. Aujourd'hui, ils se réapproprient doucement le Saint-Laurent. Mon ami Kim m'entraîne à la rencontre de ceux qui en ont fait leur terrain de jeu préféré, les surfeurs. Été comme hiver, ils viennent ici, près des rapides de Lachine, à 20 minutes seulement du centre-ville. En équilibre sur un stand-up paddle, un copain de Kim, Hugo La Victoire. Salut Hugo! Instructeur de sport en eau vive, il est de ceux qui font revenir les Montréalais au fleuve. J'adore parce qu'on dirait un sport d'enfant là avec lui, non? Je dirais que c'est facile. Oui. Wouah, bah, bah! Et voilà! Allô? Salut Hugo! Alors? Salut. Ça fait du bien quand ça s'arrête, non? Oui. Ça rafraîchit, j'ai chaud. Alors dis-moi, ça fait combien de temps qu'il y a des gars comme toi qui surfent ici, sur ce spot? Ça fait, je dirais que ça a commencé à peu près en 2003-2004. Ah, c'est tout récent en fait! C'est très récent. Comment t'expliques ça? La plupart des gens ne sont même pas au courant. Un, qu'on a la proximité de l'eau. 2, qu'on a des rapides de cette qualité. T'es en train de me dire qu'à Montréal, les gens savent pas qu'il y a le fleuve là? Malheureusement, non. Nous, on appelle un oasis à Montréal, cet endroit ici. Et pourtant, on est dans Montréal. On est sur l'île, on est dans Montréal. Et Montréal, c'est une île, donc c'est entouré d'eau. Il y a des endroits plus propices que d'autres à la baignade, mais ici, clairement, les Rapides de la Chine, c'est un endroit propice pour les sports d'eau vive. Le rafting, le kayak, le surf et le stand-up. Alors pourquoi les gens venaient pas sur le Saint-Laurent? C'était quoi le problème du Saint-Laurent? Ben, ce qu'il faut comprendre, c'est qu'il y a 25, 30 ans, 40 ans, 50 ans, c'était un dépotoir, le fleuve. Ah bon? Il était sale, quoi. C'est une poubelle. C'était le camion de vidange. Nous, on a grandi avec cette réputation-là que le fleuve n'était pas baignable. Donc quand tu étais petit, tu te mettais pas les doigts de pied Non, en fait, tu voulais pas t'approcher. Tout à fait. Même pas les doigts de pied. Mais l'eau, elle s'est quand même beaucoup améliorée dans les années, dans les 25 dernières années. Et toi, qu'est-ce qui t'a donné envie de te mettre au kayak et au surf et à tout ça sur le Saint-Laurent? Ben, moi, j'ai été élevé sur Borno-Lac. Ouais? Donc, toute ma jeunesse, je l'ai passée à nager, à me baigner dans les lacs et rivières. T'as fait quoi comme genre d'études? Ah, mon Dieu, ça va vous faire rire. Technique policière. Ah bah, écoute. Ha, ha, ha! Technique policière, et puis j'ai tombé en amour avec le kayak. Ouais? Et puis, j'aimais le travail du moniteur qui était, au contraire du policier, de faire chier les gens. C'était de les faire s'amuser. C'était de s'assurer qu'ils passaient le meilleur week-end possible et leur apprendre un nouveau sport. Et j'ai dit, c'est ça que je veux faire. Ça vous donne le goût? Moi, ça me donne le goût. Ouais, ça donne... Excellent! C'est pas prononcé encore. Non, mais comment te dire? Moi, je trouve l'eau un peu froide, vois-tu? Un peu froide. Non, je crois que je vais plutôt vous regarder et me marrer de loin. En un clin d'œil, Kim et Hugo rejoignent un îlot au milieu du fleuve.
Le spot parfait pour une initiation au stand-up paddle, à 2 coups de pagaie des rapides et à une encablure du centre-ville. Montréalais vivent la ville comme une base arrière, un point de départ pour nombre d'excursions en pleine nature. Un pied en ville, l'autre en forêt. À 40 minutes de Montréal, sur la montagne Saint-Hilaire, j'ai rendez-vous avec le groupe National Parks. Vidéastes et musiciens, Yann, Vincent et Chimwemwe composent une œuvre dont les ingrédients de base se trouvent au fond des bois. Et pourquoi alors t'as choisi la nature? C'est par goût personnel? C'est par... Oui, c'est vraiment un studio intéressant. C'est vrai? Oui, comme souvent, il y en a qui aiment aller dans les églises pour enregistrer des disques, comme ça, pour la réverbération naturelle. Puis, moi, c'est un peu le même trip, mais en forêt. Donc ton studio, c'est la nature? Pas tout le temps, Ouais. mais souvent. Là-bas, où est-ce que vraiment la grosse chute qui tombe, c'est pas tellement intéressant. Tu vois, si tu vas où est-ce que il y a les petits... Les petites chutes? Les petites chutes. Ouais. Tu balayes le micro dans les fissures. Puis là, c'est vraiment là que tu vas chercher des petites harmoniques qui bougent super rapidement. Ça donne des notes qui sont instables, mais c'est musical, puis ça peut être intéressant dans un arrangement. C'est super délicat, hein? Ouais. Comme son, hein? Ouais. C'est joli, hein? Pour moi, c'est presque comme une méditation de partir du bas d'un ruisseau, puis là, de le remonter tranquillement, puis d'aller chercher plein de variations différentes. Puis souvent, je les utilise même pas. C'est quand même marrant qu'à l'ère où on a pratiquement samplé tous les sons qui existent sur cette planète, vous soyez allés les chercher directement à la source. Mais il y a la performance, il y a le fait de le jouer sur une certaine rythmique qui fait que ça ajoute quelque chose. Mais il y a l'attachement aussi. Quand tu vas chercher un son simplement sur Internet, c'est hyper efficace, c'est rapide, mais t'as comme pas l'attachement que tu peux avoir quand tu le crées toi-même puis tu le contrôles toi-même. Un vrai boulot de musicien, quoi. Oui. Voilà. C'est juste drôle de prendre les trucs les trucs à l'état brut. C'est aucune sophistication dans prendre un gourdin comme ça puis juste frapper un bout de bois. Mais après ça, de déballer le son puis de le rendre sophistiqué dans un discours musical électronique. Après l'enregistrement, retour en ville dans un studio plus classique. Celui des National Parks se situe dans une coopérative de musiciens installée dans 7 immeubles. Si je te fais écouter, mettons, surtout celle-là en fait. Ouais. J'adore ce son. Déjà sur place, je l'aimais bien. Et il sonne bien aussi. Ah, ça sonne bien. Ouais. Et alors, vous êtes classé dans quel genre de musique? Ils savent pas où me mettre. Mais ça n'a jamais été tellement important dans le sens où les disques se vendent plus tellement en magasin. Ouais, Fait que c'est nous, ça. on était programmés dans des concerts, autant des festivals de jazz que des folk fest. Ouais. Des musées. Dans tous les sons qu'on a fait cet après-midi, t'as gardé quoi, alors? Fait que quand je mets le tout ensemble, Ouais, ça fait... et voilà. Non? Voilà. C'est sympa. Le petit bricolage de la journée. Vachement bien. Une journée dans les bois, 30 secondes de musique le soir. Mais si t'avais le temps de chanter, on pourrait allonger ça un peu. Pour une autre fois? Voilà. OK. S'inspirer de la nature et recycler tout ce qui peut l'être, à Montréal, c'est un art de vivre.
Mon amie Catherine m'a parlé d'une styliste qui fait un malheur en recyclant des vêtements usagés et en les redessinant. Sa spécialité, c'est les manteaux de fourrure de nos grands-mères. Bonjour. Oui. Bienvenue chez moi. Mariouche? Oui. La célèbre Mariouche? Ah ben, le célèbre. Je découvre un peu ton travail, en fait. C'est du luxe écologique. Donc, on reprend les anciennes matières, Ouais. foulard de soie, fourrure, et on récupère ce que les gens ont ramassé, ont gardé à travers le temps, Ouais. mais qui ne portent plus. Ce qu'on veut, c'est que ce qui était portable seulement pour une occasion unique, bien que ça devienne un truc de tous les jours. Et comment tu as eu l'idée de faire ça? Bien, c'est arrivé un peu par hasard. C'est que je suis allée faire des études en Europe. J'ai été acceptée dans l'école de mes rêves, mais qui était extrêmement chère. Et j'ai manqué de sous. Alors, j'ai dit, maman, tu sais, tu as 2 manteaux de fourrure que tu ne portes pas beaucoup. Tu penses que tu pourrais me les laisser? J'aimerais les découper. Alors, j'ai découpé les manteaux de ma maman. Non, c'est pas vrai. Ouais. Il y avait un vison puis un raton laveur. Ouais. Alors, j'ai fait un immense sac à dos, des mocassins. Et j'ai une prof qui m'a dit, tu sais, en Russie, ils en ont des fourrures. En Pologne, ils ont des fourrures. En Suisse, ils ont des fourrures. En Allemagne, ils ont des fourrures. Tu as un filon avec ton recyclage de fourrure. Et là, je me suis dit, bon, qu'est-ce que je fais? Faut se lancer, quoi. J'ai pris toutes les fourrures de la famille. Toutes les grands-mères, les tantes m'ont tous donné un coup de main. Tiens, on te les donne, les visons, Et j'ai fait une première collection. Donc, tout ce qu'on voit en fourrure chez toi, c'est de la fourrure recyclée, Oui. en fait. Oui. Il y a combien de milliers de manteaux, là? En général, je pense qu'on a toujours entre 1000 et 1500 manteaux. Il faudrait que je demande à Gabriel, mais je pense qu'on doit avoir autour de 1000 manteaux en haute saison. Donc, on récupère cette fourrure-là. C'est pas un manteau. Ça, c'est un manteau que tu as récupéré? Oui, ça, c'est un vieux manteau. Donc, on voit, il est neuf? usé. Non, Pas non, pour quand nous. même, il est usé au niveau du Ah oui, fessier. t'as raison, là, il est usé. Ouais. Et- Donc, si je trouve comme ça chez moi, dans la famille, un vieux manteau mal coupé, je te l'amène, tu peux m'en faire un super. Tu peux me faire un petit blouson adapté pour nos hivers Un sac à main, parisiens. une paire de bottes. Ah oui, tu vas me faire tout. Tu vas me faire le bonnet, le Dans petit ça, blouson. il y a assez C'est pour génial. faire un kit pour toute C'est la top. famille. Donc, sur un manteau comme ça, tu me garantis que tu jettes pas? Rien. Tu jettes rien? On est maniaque. Surtout que celui-là, il est beau, là. Donc, ici, on a les doublures. Et c'était des belles doublures, ça a l'air, qui étaient faites en soie Mais oui, en mais Allemagne. donc. Et là, on refait des kimonos, on refait plein de choses dans tout ça. Tu te rends compte? C'est vraiment super génial. beau, hein, C'est génial. de tout Je ça. vais m'épater, là. Alors, toutes les caisses, là, Je suis ça fascinée. partout, Je suis fascinée Donc, par le fait que tout soit fait à la main, avec amour. Un par un, c'est vraiment Tout très long, la recyclé, récup. c'est La vraiment récup, c'est génial. long. Ouais. C'est marrant. Mais t'as été élevée comme ça, genre rien ne se perd, tout se réutilise? C'est toi? Oui, c'est moi, je suis comme ça. C'est comme ça. Un petit peu. Alors, l'histoire de si longtemps. Les cheveux très, très courts. Il est assez princesse, hein, quand même. Oui, mais t'as la grosse capuche, là? Et le... C'est quoi comme fourrure? C'est juste là, je suis très Pour se faire une petite idée du travail accompli, il faut remonter à la source. Mariouche m'entraîne dans un centre de recyclage de vêtements usagés où elle trouve sa matière première. On arrive dans ma caverne d'Ali Baba. Il y en a partout. Ah, tu fais ton petit choix de fourrure. Eh, on a le manteau de Cruella. On l'a. Il y a beaucoup dans lynx. Il est pas top, celui-là? Oh, et celui avec les Mickey Mouse, il est hallucinant. J'imagine que tu as été impliquée dans le débat fourrure anti-fourrure, parce que comme tu recycles, mine de rien, tu vends de la fourrure. C'est quoi ta philosophie par rapport à ça, toi? Ben moi, je regarde ici, on a de la fausse fourrure. Ouais. 7 litres de pétrole, je pense. Non biodégradable. Ouais. Donc, je pense que je préfère mon manteau ici, qui a une centaine d'années, qui est biodégradable, qui est renouvelable, parce que, veux pas, les 2 moutons qui ont servi à faire ça, il va durer 200 ans ou 100 ans de manteau. Ouais. Ils ont eu le temps de se reproduire en 300 moutons. Donc, finalement, je suis pas pro-fourrure, je suis pas anti-fourrure. Moi, je suis pro-recyclage.
Au milieu de la ville trône le Mont-Royal, l'icône, le symbole qui a donné son nom à Montréal. De loin, c'est une grosse colline, et quand les Montréalais l'appellent la montagne, j'essaye de ne pas sourire pour ne vexer personne. Toutes sortes de populations s'y croisent. La tribu des jeunes mères de famille qui vient s'oxygéner, des bandes d'enfants qui découvrent la nature, le clan des athlètes qui fuit le sport en salle, la population des trépassés qui occupe plus de la moitié du Mont-Royal, et des êtres étranges, amateurs de jeux de guerre et de sensations fortes. Au centre du parc naturel, on trouve une autre tribu, l'Association des Amis de la Montagne. Jean-Michel Villanove est le responsable des actions éducatives de l'association, un Français qui a réalisé son rêve, travailler un jour sur le Mont-Royal. Mais pourquoi on l'appelle montagne? Mais parce que c'est une montagne. C'est vraiment une montagne, mais elle fait combien de mètres de haut? 233 mètres, non, effectivement, c'est plus une colline qu'une montagne. C'est une dénomination plus affective. Et puis, il y a des saisons où ça prend sa dimension de montagne. Hein. Tu viens l'hiver, tu as une dimension de haute montagne même, à -20 dans le vent, c'est Tillé, hein, Tillé. On monte à pied dans la neige en raquette. Moi, ça m'arrive de venir au travail en raquette. Je descends à ski tous les jours. Et en semaine, il n'y a personne. Tu mets tes petits skis sur l'épaule et tu pars au boulot avec les raquettes aux pieds? Je rentre chez nous à ski le soir. De la ville? Oui. C'est génial, On ne doit pas être nombreux à Montréal à avoir le privilège d'aller au travail à ski et de revenir à ski. C'est fantastique. Tu peux passer combien de jours à te promener dans cette forêt urbaine? En fait, le parc, c'est 200 hectares. Par contre, la montagne fait 10 km². Le parc, c'est une petite partie du Mont-Royal. Sur la montagne, nous, on fait une randonnée qui dure 7 heures à pied. Ah oui, quand même. Ce qui fait que le parc est un vrai milieu naturel, c'est que la forêt est laissée à elle-même. Il n'y a pas d'aménagement, tu vois. Un arbre, il tombe. Bon, sur un sentier, ils vont le couper, mais dans la forêt, ils le laissent. La forêt est laissée à elle-même. Elle vit son cycle naturel. Et ici, on a un bel exemple de diversité. On a des bouleaux blancs, des bouleaux à papier. Et ici, on a une plantation qui, en fait, date des années 60, parce que dans les années 60, il se passait des choses que la bonne morale pouvait réprouver la nuit sur la montagne. Donc, l'administration a décidé de couper. Comme ça, on y voyait mieux et on pouvait surveiller. Quelle horreur. Moi, je les adore, les écureuils. Je sais qu'à Montréal, tout le monde n'est pas fan. Hein. Il y a plein de gens qui trouvent que c'est des bestioles un peu sales parce qu'elles vont manger dans les poubelles, tout ça. Oui, puis c'est un peu achalant aussi. Tu les as achalant, ça a été... C'est-à-dire? C'est embêtant. Ah bon, pourquoi? Tu es en train de pique-niquer, ça vient sans arrêt, ça vient mendier la bouffe, ça vient... Ben oui, c'est pas... Qu'est-ce qu'on a d'autre au niveau de la faune ici? On a évidemment des ratons laveurs, des moufettes, des renards roux. Alors cette petite montagne, cette petite forêt urbaine là au cœur de Montréal, quand est-ce que c'est devenu un lieu de promenade et de loisirs? On est 1850, Montréal devient une grosse ville industrielle, il y a des gros problèmes de pollution. Il y a un besoin de nature et la ville décide de créer un parc. Ils font appel au plus grand architecte paysagiste de l'époque qui s'appelle Frederick Law Olmsted et qui avait fait une quinzaine d'années avant Central Park à New York. D'accord. Donc c'est lui qui va faire les plans, créer les plans du parc du Mont-Royal. D'où le nom de la promenade. D'où le nom de la promenade. Ok, nous y voilà. C'est longtemps appelé le chemin des calèches parce qu'on pouvait monter en calèche et maintenant qui s'appelle le chemin Olmsted. Juste derrière nous, c'est le marécage. Et là, à vol d'oiseau, on va la voir apparaître et on commence à l'entendre à peine, un bruit de fond. Ouais, c'est la ville. C'est la ville. Bienvenue dans la jungle urbaine. Oh là là. Voilà. Forêt de gratte-ciel maintenant. Donc là, tu comprends la place du Mont-Royal dans la ville. Ouais. Et pourquoi c'est vraiment le havre de paix et de nature. Tout ce qu'il y a sur ce petit 10 km² là, c'est d'une intensité. Je pense que je m'en lasserai jamais. Demain, je me replonge au cœur de la ville, aux sources de ce qui la rend si créative. Un sculpteur pirate m'entraînera dans le jardin du crépuscule. Je verrai l'une de mes idoles rencontrer l'une de ses idoles. Et je me laisserai surprendre par les allumés de l'École nationale de l'humour.